Ok, số đây bọn ôn sơ san sơ đại riêng thằng tì pram pi pram bay pram buôn đập đập môi đập pi từng óc nhé có đôi chỉ số đây đào bọn ôn sọc xa bị sao để từng óc nhé bà ở dương ban sọc xá ban pi ca hỏi bà cứ ca present simple ca present continue ở trên này đây dương nâng bằng to ca present perfect nhé bà nâng mà sầm rùa mà này mấy cái tháp cho bọn nó ca bò để bầu đó bà làm bắt tới bờ ở mua cá bà phải xin một pha chứng nhưng bà chăm pra các bạn này à tuần này má nè bà chăm pra các bạn này ok prove chỉ mua ok lợi dương bằng to ca present perfect nhá ca tỷ bảy thì ngày nắng cứ ca present perfect ok so look at usage nhá so mơ usage ca pra hay năng definition mà vía bà definition of the present perfect to describe an action which finish at some time ba lại nó sometime mình home time áបងប្អូនបាទlại nó sometime màគេទៅសេច្រឡំណាបាទ sometime in the past but we don't know exactly when the time is not គេថា the time is not important បាទជាងគេថាយើងប្រើបច្ចុប្បន្នការបរិបរឬក៏ present perfect ហ្នឹងដើម្បីពណ៌នាពីសកម្មភាពមួយដែលបានបញ្ចប់នៅពេលណាមួយក្នុងអតីតកាលប៉ុន្តែពេលវេលាហ្នឹងគឺមិនដឹងថាកើតឡើងបានបញ្ចប់ពេលណាទេណាអញ្ចឹងសម្រាប់ពេលវេលាដែលចប់ហ្នឹងគឺយើងមិនបញ្ជាក់ទេណាកាលណាយើងបញ្ជាក់គឺយើងច្រឡំនឹង past simple ហើយបាទអញ្ចឹង present perfect គេឥឡូវសូមមើល form មើល positive form ណាបាទទម្រង់របស់វាបាទយើងមាន subject ណា subject បាទយើងមាន subject plus have ឬក៏ has plus past participle ឬក៏ verb 3ណា verb 3អូខេអញ្ចឹងអា past participle ហ្នឹងយើងដាក់ verb 3មកវាស្រួលចំណាំណា verb 1 ហ្នឹង verb present verb 2 verb past ដល់ពេលverb 3គឺ past participle ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចនិយាយថា subject plus have ឬក៏ has plus verb 3ក៏បានដែរណា plus object អញ្ចឹងទៅអូខេបាទអញ្ចឹង have ដល់ have យើងប្រើជាមួយគេប្រើជាមួយ subject are you we they ដល់ពេល has យើងប្រើជាមួយ subject he she it ណាអូខេបាទមើលចំណាំមាន have បាទ have មាន apostrophe ve ហើយ has apostrophe s អញ្ចឹងទៅអូខេអញ្ចឹងគេប្រើរូបមន្តនេះគេ subject have គេនេះ subject plus have plus past participle គេប្រើជាមួយ are you we they ណាខ្ញុំនិយាយហើយបាទកណា have យើងប្រើជាមួយ are you we they ដល់ពេល has យើងប្រើជាមួយ he she it ណាឥឡូវមើលឧទាហរណ៍តែម្ដងបាទ now one I have bought a lot of books អូខេ I ជា subject កណា I ប្រើមួយ have bought មកពាក្យថាបាយ bought អញ្ចឹងណាគេ verb 3បាទ a lot of books អូខេ we គេ number 2 we seen your son along the road បាទ sin មកពាក្យថាគេពាក្យថា see so sin អញ្ចឹងមកបាទ we subject ណាបាទ plus គេ plus have បាទតែគេសេទម្រង់ខ្លី we បាទ sin វាជា verb 3ណាអូខេ number 3 you have eaten a lot of banana បាទ you បាទ you ប្រើមួយ have បាទ eaten គឺជា verb 3គឺ ate eaten a lot of banana អូខេ now for they left here left មកពាក្យថា leave left អូខេហើយដល់ពេលនេះគេនិយាយថាម៉េច subject plus has plus participle ហ្នឹងគឺប្រើជាមួយបរិបទទី3ឯកវចនៈមាន he she it ហ្នឹងណាឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍មកខ្ញុំនិយាយពីដើមអញ្ចឹង now one he has bought a lot of books អូខេអញ្ចឹង he ជា subject មកកាលណា he she យើងប្រើជាមួយ has ហើយ bought ជា verb 3ណាគឺជា verb past participle ហ្នឹងហើយ number 2 she given a gold ring to me បាទ she's given a gold ring to me បាទit's run ណាដូច gave given មក run ចឹង run ខ្ទង់ទី3 he spoken English បាទ spoken ណាបាទអូខេឥឡូវយើងចូលដល់ប្រយោគបដិសេធ negative បាទជាមើល form របស់វា subject បាទ subject plus have ឬក៏ has plus not plus verb 3ឬក៏ plus verb past participle ណាគេយើងដូចគ្នាកាលណា have not យើងប្រើជាមួយនឹង are you with they កាលណា hasn't ឬក៏ has not យើងប្រើជាមួយ he she it
ណា have not មក haven't has not មកពីមក hasn't ណាទម្រង់ខ្លីវាមើលឧទាហរណ៍ I have not bought a lot of books okay I haven't sorry we haven't visited Angkor Wat she has not come to school he hasn't met me met មកពី meet met okay they have not eaten Khmer noodle បាទ eaten okay ចឹងយើងដឹងហើយនៅ subject ណា they មក have មក not មក verb 3 eaten នេះណាបាទហើយ she ជា subject ណា has កាលណា he she it យើងប្រើជាមួយ has មក not មក came ណាបាទចឹងមកឥឡូវយើងចូលដល់ប្រយោគសំណួរណា question បាទអូខេform របស់យើង have ឬក៏ has plus subject plus past participle ណាបាទអញ្ចឹងជាងមើលទាំងអស់គ្នាឧទាហរណ៍ណាដល់ប្រយោគសំណួរហើយបាទ one have you washed your clothes បាទ have you washed your clothes គេ have ណាកាលណា have យើងប្រើជាមួយពីមុខ are you everyday ចឹងមកណាអូខេ have we received the letter from Kim Seng okay have ប្រើមុខ we ណា are you everyday okay receive time D មកជា verb 3ដែរណាបាទជា verb past participle ហើយhas she bought a new phone number 4 has your sister given money to you has it run away okay ចឹងនិយាយជាប្រយោគសំណួរណាអូខេឥឡូវយើងមើល note តិចមក time expression that are commonly used with this tense បាទគេក៏ចំណាំថានេះ clear ទាំងនេះណា clear ទាំងនេះគឺគេប្រើនៅក្នុងការ present simple ណាវាជា time expression ឬក៏អាចថា signal word ណា signal word ពាក្យដែលបង្ហាញណាពីកាលហ្នឹងណាពីកាលហ្នឹងឬក៏ time expression បាទវាបង្ហាញគេជាធម្មតាគេប្រើពាក្យអស់ហ្នឹងនៅក្នុងកាលហ្នឹងណាវាបង្ហាញបាទមានពាក្យគេបង្ហាញពី perfect មានពាក្យគេខ្លះដូចជាពាក្យគេពាក្យ already ពាក្យ just ពាក្យ yet ពាក្យ ever ពាក្យ never គេពាក្យ seen ពាក្យ recently ពាក្យ always and now យ៉ាងមកអូខេឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍តើតើ signal word ឬក៏ time expression ហ្នឹងដែលគេជាធម្មតាគេតែងតែជួបនៅក្នុងការ present perfect ហ្នឹងអូខេមើលឧទាហរណ៍ number 1 government has already again pledged its shift to root out corruption អូខេ number 2មកយើងមើលណាយើងមើលគេនេះគេប្រើពាក្យថា already នេះ already គេប្រើពីមុខគេប្រើពីមុខ verb 3 អូខេឥឡូវមើល number 2 I have just separated from her for a year បាទយើងមើលនេះពាក្យថា just ណា just បាទគេប្រើពាក្យ just នេះវាជា adverb បាទស្ដា adverb ទេព្រោះអស់ហ្នឹងបាទ number 3 have you asked permission from him yet ណាបាទ have you asked permission from him yet okay number 4 he has taken control for over 5 years okay he has taken control for over for 5 years sorry for over 5 years okay ចឹងមើលយើងមើលពាក្យអីគេគឺពាក្យថា ever វាជា adverb ដែរ he has won the election since 1975 យើងមើលពាក្យថា sin ណាបាទអញ្ចឹងពាក្យអស់ហ្នឹងពាក្យ already ណាពាក្យ just ពាក្យ yet ពាក្យអីហ្នឹងគឺសុទ្ធតែគេប្រើនៅក្នុងការ perfect ហើយណាដើម្បីចំណាំអូខេចឹងសម្រាប់ការនេះគឺយើងបញ្ចប់ត្រឹមប៉ុណ្ណឹងណាបាទហ្នឹងហើយអាហ្នឹងគឺនិយាយតើតើនឹង spelling របស់វាតើតើ spelling គឺដូចនឹង past simple ណាបាទគេស័ព្ទដែលបញ្ចប់ដោយ
chọn đợi y những time đi từ nè kẻ sắp na chọn đòi sạm môi chuyện nhẹ môi dương đập bò thôi ban time IED time ED từ chẳng á hơi kẻ sắp na đã cho lẹ khăn dương phía cho nó những time ED chẳng từ nè bà chẳng能สำหรับkẻ sắp tiếng tuột bùa สำหรับ verb นะ verb វាមានគេសាប់ទៀងទាត់និងមិនទៀងទាត់កាលណាយើងប្រើ perfect អា verb 3របស់វាណាអូខេហ្នឹងហើយអូខេឥឡូវថ្ងៃក្រោយនឹងខ្ញុំនឹងនិយាយតាក់ទងនឹងប្រហែលជានិយាយជាមួយនឹង present ជាមួយនឹង past simple តាក់ទងនឹងការតាក់ទង spelling ជាមួយនឹងpresent simple present perfect ណា verb 3ណាតែយើងធ្វើ verb 3សម្រាប់ verb 3សម្រាប់ verb ទៀងទាត់បាទគេសាប់ទៀងទាត់បាទគេសាប់ទៀងទាត់គឺយើងត្រូវចាំណាមានគេ be was been become became become begin began began អីចឹងមកអាហ្នឹងគឺចាំណាយើងយកខ្ទង់ទី3របស់វាមានស្រាប់យកមកដាក់ហ្មងបាទប៉ុន្តែសម្រាប់គេសាប់ទៀងទាត់គឺយើងអត់មានខ្ទង់ទី3អីទេអញ្ចឹងយើងធ្វើវាណាយើងធ្វើវាទៅខ្លាយជាខ្ទង់ទី3បាទអូខេអញ្ចឹងអរគុណសម្រាប់ការទស្សនាហើយសូមកុំភ្លេចជួយចុច Subscribe ផងបើសិនបើបងប្អូនក៏ដូចជាបងប្អូនដែលអត់ចុចពាក្យ Subscribe ជួយចុចផងដើម្បីបានទទួលបានមេរៀនថ្មីបន្ថែមទៀតណាក៏ដូចជាព័ត៌មានឬក៏ចំណេះដឹងអីផ្សេងបាទហ្នឹងហើយសូមអរគុណសូមប្រាំងរៀនផងព្រោះកាលវាដដែលទេបាទដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងគឺចាប់ពីថ្នាក់ទី7គឺយើងជួបហើយបាទ Okay, so thank you very much for your watching. Okay, please help subscribe my channel. Thank you.